Tara, ready. Pagka 3, rekta na. Galaw, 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 Buka, galaw, galaw, galaw. buka. Buka ha, Left buka. and right, left and right. Tara. Ready. Manggagad 3, 2, 1, go yung GT. Kusyel. Panet ha. Okay, Nanet. Ay, Nice. layo. Next. GT. 3, 2, 1, go GT. Nakanet. Patay. Next. GT. 3, 2, 1, go. Volt. Down. Next. Ikari. 3, 2, 1, go. Ikari. Down. Next. GT. 3, 2, 1, go. Next. 3, 2, 1, go. Patayin nyo itong mga white armors. Tira lahat. Down. Mau. 3, 2, 1, mau. Inyo. Tapos balik kayo dito sa akin after ha. 3, 2, Tayo na, Mau. 1, go. GT. Forward kayo. Ang dami nyo sa likod. Nakanet. Sa akin. Next. Kanan 3, kayo 2, ba? 1, go. GT. Miss Fortune. Kalso. 3, 2, 1, go. Kalso. Angat pa. 3, 2, 1, angat kayo. Ang dami nyo sa likod ha. 3, 2, 1, go. Forward ko tayo ba? Ang dami nyo sa likod. Hindi nyo abot. Abante, oy. Nahilo. 3, next. GT. 3, 2, 1, go. Change. GT. Mau. Down. 3, 2, 1, mau. Forward kayo. Wala, Ang dami nyo pa rin sa wala. likod ha. Tara, Down, gita tayo. 3, 2, 1, go. Possible. Ayun, nasa likod. Pakanan yung iba. Possible. Medyo lang yan. 3, 2, 1, go. GT. Next. GT. 3, 2, 1, go. GT. Jump. Nanet. Patay. Next. GT. Deep. Down Forward kayo. ka. Forward. Next. 3, 2, 1, go. Kaya. GT ba? Reso iba. Mag-iwalay sa GT. reso. Mak. Resera, blue ha, resera. Next tayo. 3, 2, 1, go. Itong blue. Natoy. Atay. Next. Escobar. 3, 2, 1, go. Escobar. Okay, gusto. Okay na. Makatarget lang ako. 3, 2, 1, go to. GT. Magreso kayo iba. GT. Resto nyo na. Okay na ako. 3, 2, 1, go. Baby Kent. Atay. Next. Dito. Forward. Ang dami pa kanina pero okay lang. Panalo. Sige, panalo tayo. Tara, Max. 3, 2, 1, go. Iwi. Bisaya. Go. Next. Iba. Max. 3, 2, 1, go. Jay, blow mo yung Darna, Jay. Sabit na pa. Pasabit na pa. Drop. Next. 3, 2, 1, go. OLB. Abot pa ako. Atay. Patayin nyo na to. Darna. Darna. Atay. Next. Likod. 3, 2, 1, go. GT. GT. Patay. Next. GT ba? GT. Green tea. Next. Patay. GT. Gatsu. Next. Patay. Koy. 3, 2, 1, go. Koy. Beldandi ata. Patay. Jay, Next. 3, 2, 1, go. Belandi ba Ako yun? dun sa Treasure party ko. ata, Jay. Yako. Yako. Olivera. Patay. Olivera. Pork. Patay. Ubad na lang. Patay. Ito, full debuffs na yan. Patay. Trash talk. Matilok. Ano kayo na gusto? Patay. GG kayo kay Kina. Yari kayo sa Team GPS. Okay na 3 kills yan. GPS. Sama pa sila. Nag-reset na ba? Hindi pa. Wala na yan. Ano yan? Reset na. Parbor ng build up po sa Pinamer. Labas. Okay po. Thanks. Okay po, Kuya Jay. O lahat Kayina na nasa likod lang kayo. Isang pumpu lang kayo dun. Okay na Dalawa lang. kayo. Left and right. Left and right lang. Okay, isang likod lang. Left and right. Yan na. 3. 3 buffs up. Down, 3. 5, 4. Tara. Kita pa din ah. Tara, ready, down. 3, 2, 1. Go. Down. Iwi dyan. Next. 3, 2, 1, go. To, sa harap nyo lang. OLB. Next. 3, 2, 1, go. GT. Sana. Volt. Next. 3, 2, 1, go. Hakari. Buka. Parehas na hapon ha. Buka Mau. kayo. Hindi, boy ako. Mau. Next. Hansel. 3, 2, 1, go.
Tira. Next. Kanan kayo, kanan nyo iba, kanan nyo iba, kanan nyo iba. Nakatuan. Pork. Next, Down, 3, down, 2, 1, go. GT. Sa harap target ko ha. Layo nyo eh. Tara, Down, Monstra. down. Buka. 3, 2, 1, Magkakadikit go. kayo. Monstra. Ewi. Down, Chin. Next. GT. Pasabi pag down ha. Down, Yeah, down. Next. Hansel, nasa akin. 3, 2, 1, go. Nasa akin. Ewi, dito. GT. Si Dina. Ewi, Okay, GT, hilang. Ewi. GT. Next. GT, 3, 2, 1, go. Abante tayo sa likod nila. Din, Yeah, open banda sila. yung Open, open. walang tower din. Next. down, Possible. down. 3, 2, 1, go. Possible. Next. GT, 3, 2, 1, go. Okay, habol dito. Next. GT, 3, 2, 1, go. Daso niya iba. Iwan lang Next. kasi. down. GT, 3, 2, 1, go. GT. Iwan lang sa area kay Chino. GT pa. Takbo lang. Tira lang, GT pa. 3, 2, 1, go. Max. Sabi trap ha. Down. RB tayo. Ready? 3, 2, 1, go. RB. Kaya ako target nila, di nila mapatay. Patay niya, RB. Go nyo. Down na, Chin. Tara. Anti tayo ulit. 3, 2, 1, go. Possible. Dead. Next. GT, 3, 2, 1, go. Olivera. Agent. Dami dyan. Down, Next. 3, 2, 1, go. Down. Pa-down pa lang. Patay. pa-down pa lang. Next. Down na. Change. Matilok. Down. Dana. Tag-ina, 10k bitaw ko kay Matilok. Next. Koy. 3, 2, 1, go. Koy. Libat na yan. Bad na. Next. Down. GT. Down. GT. Down. GT, kaya na, ang bilis ito, di ko maklik. Ito na lang, GT, 3, 2, 1, go. Apple. Yeah. Okay na. Kabila Buka naman. tayo, Keiko. GT. Ako nakawak Ay, yan. ingat ako gusto. Tang Parep ina niyo. siguro ako. GT, walang. pork. Down. GT. Next. Down. Ano ba ako makita? Ito, Hansel. Yeah, libat na Okay, yan. drop. Yeah. Ito gate, dito ko sa loob ng mau. Drop. May something talaga kayo. Likod. Possible. Hawak ko yan, patay. Patay. Ano pa ka? Ba't taga-cheer na lang kami? Taga-sabi na lang kami ng patay eh. Nice one, taga nice one na lang. Nice one, team. Ang lakas ng moral nun guys, yung nakakapat down. Patay. Down, oo. Gater! Sa likod oh, yung sinusolo si Baigi oh. Mga bobo! GG. Headshot mo, Dave! Headshot mo. Okay, wag na pabawi siguro. Best of 3 lang to eh. Pwede na siguro, Chin. One more, tatanggal. Ano, sa inyo. 1, 2, 3, go ulul. Pwede naman, kasi naghintay sila sa atin. Wag na. No. Panalo na yan eh. Kumbaga sa Hindi mo. sugal, nanalo ka na, papabawi ka pa Pinagbigyan mo ba? na, Chin. Dila ba naman tatlong yan? Pinagbigyan na nga sila ng tatlong. Nagigil si Papa dyan ah. Pinagbigyan mo na tatlong.